Tulang na marhagot ni roha, di keluarga Pakpahan, di itongku, dison ro do hami ito sian punguanta, punguan Situmeang, na di Medan on, na di Perumnas on, dohot na di luar ni hutanta on. Sian hami hulahula na laho naeng mambahen acara di parmurahan ni lae nami di tingki on. Na parjolo hupasahat hami ma tu hulahula nami Pasaribu. Dison ro do hami tulang rorobot marga Pasaribu. Anggiat ma di hamuna sudena. Tarlumobi ma pinompar ni Bapak Suparadiat on, pinomparmuna sudena. Tumibu dapot rongkapna sude on. Ima tutu tulang. Mangkira sian na dao ma jo sian na jonok. Asa dapot rongkapna sude on. Nangka ianakhonta on. Ima tutu tulang. Nangka i tulang nami do. Horas sibere tondi. Horas siribur-ribur. Songon i tua-tua, pir ma pongki, gol-gol ma sarohan. Pir ma tondimuna saluhutna. Lunju-lunju ma di hamu nang pangomoan. Ima tutu. Amangboru nami. Amangboru nami Situmeang. Iya. Jadi, i do tutu, di ito, dison ro do hami tong hulahulamuna. Ima, di tingki on tutu, naeng mambahen acara hami, naung parjolo borhat lae nami on sian tonga-tonga ni keluarganta, sian tonga-tonga ni keluargamuna. Ito, nang tagamon nang marsak situtu, nang tungki, nang maheu pardagingonmu di parborhat ni lae nami on. Jadi, pasahat ma ito sude tu Tuhanta, arsak ni rohami, asa hatop tarapar roha ni itongku, asa boi tongtong tu joloan ni ari on ho di bagasan hahipason ito, mampoda-podai angka bere nami on, tung harana ho na mandok tu joloan ni ari on, na gabe ama di keluarga on, songon i nang gabe ina, ate ito? Jadi, martangiang ho, pasahat sude tu Tuhan i, angka ate. Parjolo ma tu Tuhan i. Langsung ma pasahat tu Tuhan i, ito. Dison, pasahaton nami ma tu Tuhan i. Ulos na dokdok. Oi, itongku. Molo tung pe songon i ito, haroro nami, nang manari taba dia molo tung pe ito da. Tong hatop ma ro, rongkapmu le. Olo. Olo. Sa, marlas roha hita i mo. Maju, Kak. Kakak, maju, Kak. Oke. Jauh makarsa. Ito ma tutu hupasahat hami songon anggaran dasar na tapatupa sian tonga-tonga ni punguanta. Hita do ito na mamutushon on, sadia pe las ma roha ni itongku manjalo ate. Songon on ma, songon acara adat patupa sian hami, mauliate ma. Hupasahat hami ma tu. Gabe ma jala horas. On pe amang, di tulang nami, dohot angka nantulang nami, tauli ma acaranta. Pinasahat ma tu raja ni dongan sahuta, laho manauli angka hata na uli, angka hata na denggan naung pinasahat ni tulang nami, dohot hulahula nami, tulang rorobot. Pinasahat ma tu raja ni dongan sahuta. Jadi, mauliate ma di Tuhanta. Jadi hami sian dongan sahuta. STM Satai Saoloan. Di naung mamereng dohot taihut-ihut adat naung taulahon di ombas on. Parjolo ma i di ulaon manogot, di na pamasukhon Amanta na tahaholongan on, di jabu-jabu na sampulu kata i tangan. Angka na dibereng hami tutu, di molo ma dipasahat tulang nami. Anggiat Siregar, i ma ulos parpudi manang ulos sapu. Anggiat ma tong saput na uli, saput na denggan tu angka pinompar ni Amanta naung jumolo parhorasan. Songon i ma nangkaning sian hulahula i. Raja Situmeang dohot tujuan na pasahathon ulos tujung tu inanami dison. Anggiat ma nian gabe tujung angka na uli, tujung angka na denggan tu angka pinomparna. Laos diboan hamu nangkin songon ganti ni sapu tangan ate. Anggiat ma tong gabe na sahatmuna i ganti ni sapu tangan. Asa tompak ni Simalungun ma inna parsobaran ni Simamora. Salpu ma tong ulaon sipartingkian on di tonga-tonga ni keluarga on angka na luhut ro ma tu joloan ni ari angka na sibahen. Emma. Sahat ma solu sahat tu bontean ni negara, toho ma i gabe panggulan. Boha sahat taulahon, ulahon hamu, ulahon do ma hulahula mulu na marbere. Hami sian dongan sahuta. Sai sahat ma hita tu panggabean, sahat tu parhorasan, tongtong ma diramoti Tuhan. Emma. Sian hami dongan sahuta manauli angka na uli, angka na denggan, saur matua angka na uli, angka na denggan di hirimta di ulaonta di bagasan parhataon partingkian on tu hita. Gabe ma jala horas di hamu raja ni dongan sahuta nami. On pe sai tauduti muse, mardos roha ma raja i tulang nami Siregar dohot hulahula nami Raja Situmeang laho paampuhon tu suhut.